Амарсан хүнд нөхөд энэ урдх ажлаа төсөвлөхөдөө бид ганжирвын гэгээнэ захиа явуулах гэж мөшин тул мөнөө энэ ганжирвын гэгээнэ захиаын бүгд зонд танд дотор танилцуулах уншруулах гэж зорилготой хууныг швигэртэв. За халтныг оролцоо эхэлжихэд болох байна. Ганжирвын гэгээнээс сүүглээ дасанд байхын ламаг гэж мэднэгээ шаавта. Тон утхын хорхолоо миний ойлгоход намд хүн хэл хиймапта ламан рахаш хэсэр дуулхан байна юм бөгд намнаны багша гэж болтом нөмөд нэвч намнаны багша явхада энэ анхан цагта алханд хуугаад хуулдан эрдэмээ дэвшлүүлэх гэж төгөд орсон гэж мэднэгээ шаавта. Чихдэ арвалэ бүтүүлшва агван доржи гэж тэр залуухан хөвөн эдний явж орсон гэдэг. Тэгээ тэнд төгөд шод байтра аимштай их эрдэмтэй гэгээн буй юм гэж дуулахада тэр гэгээнтэй уулзхан гэж шаавс тэр намнаны багш. Тэгээд уулзахада их удаан хөөрөлдөн тэгээд хуулшиг тэшл намнаны лам хөлн бид ага гэж нутагт сүүглээ дасан гэж дасантэй тэнд хургуулахын хүнгээшв гэж. Тэгээд та энэ их өндөр төрөлдөг гэгээн манай нутаг морилултаа гэж буянха. Тэгэхдэн тэр наатай болгон гэгээн то биднэ ердөө харгын ая даахгүйдэ наатай шолшов гэж буянха. Тэгэхдэн намнаны лам хөлбөх чи юуго бүтхүү юм гэж энд орслонд дэхэд байдаггүй юм гэж юм бивч. Тэгэхдэн заачээ очихэл хааш хуудаа Тэгэхдэн баха ошоохда нэг гурвын хөсөөхөвтаа гэн. Тэгэхдэн хөсөөхөд гурвын хөсөөхөж. Тэр их гэгээн ганжирвын гэгээн гурвын хөсөөхөв гэж өгөө алдаа гэж шатта. Юунд ганжирваа гэж гэгээн гэж нэрлэдэг байгаа юм гэхэд ганжуур гэж ном мэднэгээ шаалж да. Ганжуур нэ 108 бач ном гэж. Тэрэний болтын сэж мэдэх хүн байгаа гэж би ойлгоно. Ганжирвын гэгээн гэж нэрлүүлдэг. Тэгээд тэр ганжирвын гэгээнээс аялахда тэр намнаны багш гэж уйгургүй их эрдэмтэй хүнтэй хөөрөлдөн тул ерөөжөв гурвын хөсөв гэж амалдахын тул сүглээ дасанд ерж төрхөн байна. Түрүүн төрхөдөө сумаага шимэдгээд ганжирвын гэгээнээс түрүү тэгээд залуугаар хориод гушааттай юм хөдий тавэ юм бо аялаад дахина хоёрчоо морилвэгэш хоёрчоо төрхөдөө энэ норвын данзан гэж нэртэй хүн болж түрүү ганжирвын гэгээн энэ мөнө харж байна тэн нөрөө уйгургүй том буйтэй том тархитай юм яалик буйтэй том хүн байнга өндөр да. Тэгээд хуулдан энэ хувьсгал болоод та хувьсгалхоос хаашаа дасан юм хаагдав хандрав хамлго юм болов да ламнры бууддаг турм юмд хаадаг болов гэж. Тэгэхдэн энэ ганжирвын гэгээнээс хаанапта тэр Ленинград руу тийшээ сүлэг рүү яваа тэрээр ошоод байх гэдэг их эрдэмтэй хүн байхын ордууд шахараад ойлгох юм гэвэ да. Тэгээд тэр тэнд шууд байхадаа тэр элдвийн гүрнэ дээгүүр тушаалттай зоноор шуулсан гэж хэлдэг. Ленин багштай шуулсангуудаа яан балаг вандоржи уулзангүй би тандэрний мэднүү. Тэгээд л тэр хүмүүнээ лаахта гэдэггүй чим нэг тосхонд хоорндгоо нахвархан гэж нэг юм саархан суугал насанд ирэн авсан. Тэр сүлүүлгэд чигж баруун тэш оршихын гортой ганжирвын гэгээнээс тэндих байхын суулдаа байхын зоноор сугта хойты уйинго зондог гэж зориулж захиа бишэн байна. Тэр захиаыг би мөнө танд харуулах гэж байна гэж. Тэгээ тэр захиа хаана хаалдшав гэхэд агдам нэг их эрхэм номша ламжаап сэвэндэр хүн бийда олон зон таних яатай
단연외하 남의 남도로든 공개시 스웬더스해 지게들 남다는 홀로 호러 계실 때 내가 이렇게 듭니다. 이무 유무 홍아스라 그죠. 근사스러 이 묻누 지게들 이나 아치티리 보마 사랑 게 샵디 네네 이 디스네 그래서 tom큰 사람 드루이드스 드리 팀 스탠다드 사람 베드가 왜가 이무 제 트렌데리 이걸 데르헨 도승 가른다 샤르부싱을 사 호도 한글다 니가 지게들 트레니 남도 하로라들 비 이거가 하 지게 홀든 보드 그데 통부시잉 게 도일은 그데 혼이 무힐제 어로 하나 무슨 공 이mer 붙잡고 있다. 그래서 하나 위원도 그때 운영 군주기 어떻게 간지로인 게 무슨 수에서 올라가서 한칸 내리시게. 뒤에들 이나 간지로인 게 생길 무슨 유머 온서도 야무리 유머에는 게 수를 탄다. 이 도르도 호다. 간지러운 넘어의 항, 일등이 무르근 곰보 롭승 룬득 담비니마. 만불아마 болот арсылне лошын тұруте бұхейін жалсың, аюшейін сірің, жығмыде базарной тұйоғын. Хузық туылдыр бойыншы та сахихнин иймі кетілі, сашын кіліні. Ені бұхейін жалсың, аюшейін сірін, жығмыде базар кешініл, тіру еңілі, дасынды иғы тоғы жуа еңілі, байшол, нойдылы бәжі олағы шабызы. Затиет бұшқыде кіліні. Бурхан сазыне дылгырхы сакты алын тумыне өлмей батыдыжа. Амитың бүгуден амыр жарғылын қарақағын. Енімне тірі менгі еуінзон қоры аданы екілімсті. Зарымызон оншқыды күн тойылғын сүгі бәжі болқы. Ташын қылқы бола бурхан сазыне дылгырхы сакты күні. Алын тумыне өлмей батыдыжа. Өлмей кешімне тірі. Ябығын ябыдылен дүм кілінілді. Хуне ябығын ябыдыл батыдыжы күн. Той зуб харгайте болыжы күн. Дед ламитин бүгуден амыр жарғылын қарқы күн. Ямыр юмыға қарқы бұл. Хуне ябыдылы зуб болқыдың. Амыр жарғыл қарқы күн кешапты. Мені ешкі дейдің орынды баршыдығы қорғы олі қығдыжы. Борқын ба ном сазынай босқа сақты бүгудерің тіріне байыр байсылын тәқар ұқтықыды күн. Хәйін сағы еркі күшкіл жүбені кешапты. Тірі сақты али саған бойына өйілі кіргудей дылгырулхын тұлы зары олжы. Арвын қарын ұғыл, архия, тамхия, атарқыл, қарты болот. Бәділі адық дора ябыдыл сәйірлі кішәкті кішкіл жүбен. За арвын қарын ұғылай бұйын орвын өйіліні кәді болтын тол жүбен арвын қарын ұғылай. Бұйын орвын өйілі амет алға, бору хорисыл өйіліткі. Бұсыда ид зори қолуға, иді орвын балынығын. Орвын өдің кедігіпті, бұйы қылын сетхіл орвы тәге шағызды. Бұйын қылы мұны қылын. Арвын қарын ұғылай қылері қылдық дұрвын өйілін өтенген. Ходлар қыл қуғы, хобуғы, шыруыңығы, құне қараға. Шашық салса, шашық салягыны. Пустысло егетіні бағаны қылдықта. Иді дұрвын балының. Саның арвын қарын ұғылай сетхілері өйілдік ғұрвын енігіні. Хорты сетхіл, құнай мұғанан. Хом қайырқы сетхіл, бору ұзыл барықы. Тері ғұрвы тені болына. Иді ғұрвара хамтыда арвын ұғыл болына кеші. Тегет инен соға баға тәйіл біріліні. Бору хорисыл кешін өрінгі юн кеші бұғышқылыны. Тегедел ені өрінгі хамғынға ондо қынырте хорисыл үтілгі хилжуайны. Тегет өрінгі хамғынте дуйсын саға ұтты. Ламы қыбырғы ұдай қажы ұтты. Мұн түдіне ғыр бәрдің. Сумы собырғайын дергіді. Масы ғай ойды. Хейлін сақты. Өрінгі ғыртты бәйім бұрқын шұты. Не қажы ұтты. Қарыды қағазыртты. Хорисыл өйілді бұл. Тірімне бору хорисыл балқы кішкіл жібәйін. Теймі тұлы, ехіл нарилжы, ондыры қыптірді құшығызы кәжі. Борхын шүтіғына қалқылқы жұртта ем кеткілді. Мұны шеш сақты
халта байдалны ондоо гэж хавтан урдан цагта хийгэр сого бурхнанга тэнхэн оронтой лимнууд байхда тэр хөшгөхөн зохиогдгийг л хэлхэн байвэ мөнөө цагта гэрсомны элдвийн таалга байдаг болоо гэж хавта тийгээш янаар илхэг саанын архийн эрхэм өдөлд орох гим тухай бурхан багша айлтхада юм гэж хэлэв гэхэд архи уугшин орилон дуудагша тамд төрөхгөн хэн хүн болж уулгагшнийн тэрнэнгэ игээд утын нүхэр садан болж төрөх юм гэнэ баал тэр тамын оронд төрөх болно гэж л да тэгдэ хүний баалж архи баригтэй уугтэй залаа гэж байх нь ийм их нүгэлтэй хойшлонтой байна гэж ойлгохоор байна тэгэд хамаг муу уйл болоод гэмт явдалнуудэ ихэн болгон архий твших ёотэй ийм хургаалын зарлигууд олон байдаг гэнэ эртийн сагай номууд биднээ харахад шиг архи уужрхиод ухаагаалдаж мэдрэлгүй болшоод зүв буруу хоёрыг илгруулангүй элдэв нүгэлт явлнуудаар дор идэх шурнууд байдалдамны ушурдаг болоо гэж хэлж байгаа. Энэ 20 гаруй онд чижүүрээ хэлж байгаа юм шүү дээ. Харин 1900 онуудыг гарав дийд 1800 онуудыг 60 70 80 онууд архиншин гэж оройдоо буряадэ дунд байгаагүй юм да. Хаанапта тэр онноо доош онон голоор нэг архиншин хүн бие юмха гэж хэлсдэг саг байгаа гэдэг. Тэгэхэд суурга гэж оройдоо байгаагүй. Гэр юм модоор тулаад л явдаг байгаа саг гэж л да. Хулгай гэж байгаагүй. Тэдэн тэр хийгэр сон ханал сон мөнгөн байха. Нөхө мөнгөн гэхдээ би тэр деньги гэж хэлнэгүй мөнгөн гэхдээ тэр нөхө слитки серебра гэнэ. Тийм юмнууд ханал сон байж байха. Тэгдэн хүн тэрний хулууж аваж оршдог үгүй байгаа. Саг тийм байна. За саанан хэлэхдээ тамхинэ гэмэн хойшлон гэвэл хүнээ божи хуудлын амхархаадаг гэнэ. Нордоор хэлдэг да чакра гэж байж нэг их медитац гэж байж хүмүүд чийдэг болоод амун нэг мод нь тэр чакра тэрний хуу хаалтай байх байна тамхитаддаг хүнд. Утааны дээшээ дэгдэж тэнгэрийн ариун байдал хүйдэхдэг гэнэ. Доошоо тунахда лусадай байдал босруулдаг. Лусад гэшмнэ гамхайргүй хуршигдэг юм шүү дээ. Тэрэнэ болж хүн зонд болоод малдашгийн өвсөн тахал буудаг юм гэнэ. Ган болох зуд, хуруу, мөндөр гэхмэт бэрхшээлнүүд үзэгдэх гэнэ. Хур борон орох сагта оромгүйгээр тааруугүй сагта орох төрүүтэй зохидгүй үзэгдэлнүүд олшрох юм гэж эртийн сагай бахал номуудтай хэлдэг юм гэж хэлж байна. За ирээдүйн сагай амтэн зон ганцхан л хувийнга жаргал хүсэний алдуугаар ганц урдхайгаа бодох юм. Олон гэмт явдалнуудыг гаргах юм гэж. Гэмт явдал гэхэд омшмт преступление гэж хэлнэ гэж авта. Тийгж хаартыг наадан дэлгэрхэг нь хулгай, худор, алуур дэлгэрхэг нь зөриё барж дуухад түрүүтэй олон амьтанд гэмшихс ичгэл түрүүхэн үтэн маш олон хайг үзэгдэлнүүд байдал дотор дэлгэрхэг нь. Хаартыг эш юм гэшв гэж бахална. Хаананга сааз хуулиар хээгдэж түрмөд хаалгахда уйдаад өөхдийгөөр наадас хёож сагаан үргэн хэдий хатад ноёд бай юм гэж тэр. Тэгээд тэдэс он гэш уйгурыг шанга муухай үрэл тав ингэнэ. Энэ хаарт барж наадхан зонэ саашинч байдлын дореедх болтойгоо гэж ийм их хүстэй хортой хараал шингээж бүтээн үрэл тулын хүн зонд ихэл үлзээгүй муу юм гэж хэлнэ. Хаарташдыг харахад шиг хамаг зөөрiyö барж дуухад цаашдаа элдэв үлзээгүй явдалд орж ядарж зүдэрж явдаг тул хаартыг хинэж хорих хэрэгтэй гэж хэлнэ. Урдан сагта хаарт мөнөөний хөр бодхуулаа тэр элдвэн баха игрэвэ автомат гэж хэлдэг гэж. Тэрнээ бахал адлын юм даа. Хаарт тэ бахал хүн үерж явдаг юм да. За хаартын газар тэлдэв муу шурнууд болдог тул тэнд
алины 그 хобырға өзікді бұл ламы көбігенерті мүдуілжібек тегіз ба хіргейлжібейні. Дасынды хобырғы болады жабаңа тірер өгін түхугіде ябжыбайға. Ху залу заңға шапта хобырғыд. Мүдуілжібек тегіні. Тез шажың арығытқаға болтыға егің сетхілер мүдуілхіді хобыгың нүгіл ғарқы көй емігішкілжібейні. Харин улымжы екі бойым болқығын. Хобырғода худы ғазырар одан ябы олыл тұғы егішкілжібейні. Түргін дасындың бұсақ хіріктегіні. Қансыл үймшіл амыныр, зоны едунды ябы жарғы қықы яуты етолын, худы зоны едунды ябқыдың болқа. Харин түрі лам болқа бәйін қобырғы юмын түрі зоны едундыр. Ябыз ябқы юмын ұлы өгіш хілкі бәйіні. Зорым тейін бәйға. Зөрер ядылсыжы дасында хоуға арғы болым зор қамыртығын қобырғы оттығыны. Нютығын зоң, ниетері зүпсілшіжі. Хыды ішінен зоры соғылы олжы ургы хүйо худо мүдіні өзігіні. Тері ордын сақта оқ оғара жүшен хубду дуғай долоң қобырғы отты атыры хубду дуғай ішін соғылыржы. Тасында ургыл хыдығы веғаге шабызы тері қобырғы одыйы тетхізі байқын тұлы. За тегеділ саның Хүн 전에 амыр жарғыл еміктіл орыбың үрдінен ашы туағарылы болдық толығынан. Урхылжы, урғылхыжы, итігілі ябы олжы байқы кірік тегіш қылыны. Удыр бұре, итігілі ябы олжы абырыл қойым бойынен тоғырдым хымжай көйікер арибатқы бұл егіш қылжы бейді. Ламы болады орыбың үрдінде оның зүрхіні хой итігіні бұғжы урхылжы оншажа, итігіл ябы олқы кірікте. Сетхилда тұра өніхор бұрқынды шутықшыд. Арғы болым жора саныва артық ұрттыжы сақи болы. Ордын құряғың му өйлінуден нүгіл хелінсі немігіржі барықтыға. Ағу үйхі бойын құряқтыға дейілді хуй. Қорбың му заяны забылынуға барықтыға. Хуне болады хун бұсен қорылылды дейілді хуй. Ханың қырғуден бұтыжы тургор бурханы хотуга алхыйым гышкылжыбын. Санварты хуртыжы сахянен тоғырдымын тоолыжы барышугы жишейлшугы бәйтийим гышкылжыбын. Санвар кешимде юн кеши бұжы қалтуэл қол қола атыры. Таңғыры кылны, бақшытай болны. Жишен дасымдал лама бақшытай. Тері бақшын хажылды хуртуын чекде маныд мұтин зоңлы тоңлы тоң бағықын хажылдың хуртуа хурткөрге шауытя. Бұқиды ғорбың санварғы жібәдікке шапта түрі. Гінімне табың қары олды. Аметал қуы, қолғай қуы, қолдар қылыққы, андо хамғыдар қылды қуы, архи тамхи қуы. Түрі табы, ғысылғы жібәдік, түрі қошын табы зұрға қары олды бәдік. Гілің кәдбәйні, гілің кәшімне Хойрзон табиадыгу юм болсым, олыңлы қары ол тәйімілді. Те терні хілжібенінің, емі санварты құрттыға, олы мұты ехі бойын құряқыдығыз хілженге шапты. Санварты құрттыжы бұтайым бойыне ұрғылжылылыйын дегіні, машы ехі толығыны, харен ұрвын дүйсінді, хойыр дүйсінді, әлі ядыба негішке дүйсінді, масық сачқада Deydi kulguna sözün abızı saçka yoruldık deyin. Deydi çekidi sanın gımtı yapıtlığı şadkı zirgeri tepşiki yoruldık deyin. Arvın sağan boyun turute boyune zugdora urhul joruldıca bayıqa etne tabi gudunda maşı yıkardı urutkanıp jigişkilçi ben. Zaşa geçaptanım ne. Deydi manaya zaşağın gidi hurgalını deyip baydıldan hep türüülce zanşıl boluğut. Sakıcı bayıqa boltığa etkin. Тегединейхин хулчин хылыхын угунихы захид юмы. Хожмо дедимне орында байыр жарғыл тегар олзыхен урел хуртоны бүгін. Тегеде зубор бойын кыжы ябын ина захайын долыжа ханыжа бұйе зубор дейшін ургыжы ябын хунгеші. Анжырбен кеген тие дедин орындатшы Олзы қарғы тәй болны кеші бұсығы күзіл ханы қарвайында.
이미 захялдан 이미 인내인 혼전다 들글울자 우리 호주운도 상로울자 하로울자 배가 이걸 햄배가 그전 하루에는 지게다 간지르베인 게 고르베이 후소 그부저 아말다 한것 실세가 함나티다 노르웨인 단스네 후돌 고르부차 투루 훈수에서 볼었지 드림네 우제 다행 유문 몰주베 행사기 콤 볼었더라 마가나 한다 두릉 우부도도 야가답다 아일 조서 훈수에서 볼hol대 이물다 지가 들는 간지르베인 게에서 향해서 요르고 신태 유문 것이 비오로 타올네 이내니야 통 무심을 식더니 인 интернет юмында би гарга хабгыз танта баха амалды хой трени йохдо ончуз ве харга тебегт зэйм шулда чигэд мунон ганжырвен гэгэн тухай могоны хнор тонгло оринго мутхы интер тухо халт хилэ дигэд сахяи ончуз убгэши игэд боинте гэмгүй их номгон даруузан тэнут хоохо болтогайт гижл захилда ол стравайт